Ah, bonjour. Oui, comme vous le voyez, nous sommes en train d'être dévalisés. La caisse, oui, bien entendu. Laissez-moi juste descendre là, dans le bar. Pas de geste brusque, hein. Voilà, et maintenant, merci de décamper. Bon. Problème réglé. Ah, quoi? Ah, qu'est-ce que ça fait ici? Ben, écoutez, c'est juste un souvenir ramené des États-Unis par mon patron. Sinon, histoire de se remettre de nos émotions, ça vous tenterait un scofflaw? Pour réaliser un scofflaw, nous allons avoir besoin de plusieurs choses. Déjà, de ranger ça. Ensuite, nous allons donc avoir besoin de rye whisky, de vermouth sec, de sirop de grenade. Attention, je dis bien sirop de grenade, pas de grenadine. D'orange bitter et d'un citron. Ce cocktail peut se réaliser au verre à mélange, aussi bien qu'avec un shaker, mais je vais utiliser le shaker. On commence par ajouter 30 ml de rye whisky. On rajoute ensuite 30 ml de vermouth sec. On ajoute par la suite 15 ml de sirop de grenade, avant d'ajouter 15 ml de jus de citron fraîchement pressé. On arrive bientôt à la fin, mais il faut encore un trait d'orange bitter. Maintenant, on mélange le tout durant bien 15 secondes. Une fois le mélange effectué, on verse le tout dans un verre à cocktail, évidemment préalablement rafraîchi. Ce n'est pas fini, il faut encore le garnir un peu. Et donc pour finir, on va découper un zeste de citron qui va venir garnir le cocktail. Et voilà, votre scofflaw. Le scofflaw, je trouve que c'est un assortiment assez harmonieux. Il est frais, mais au-delà de ça, on sent la rondeur et la force du whisky. Le sirop de grenade lui donne un excellent goût fruité qui lui va à merveille. Le tout rehaussé par l'acidité du citron et lié ensemble par le vermouth sec. L'histoire de ce cocktail est étroitement liée à son nom, scofflaw, qui veut littéralement dire « se moquer de la loi ». En 1923, les États-Unis vivaient déjà depuis 4 ans sous le régime de la prohibition, les pauvres. Mais le trafic d'alcool prenait son essor et les bars clandestins, les speakeasy, se multipliaient. Tout ça en contradiction avec le 18e amendement de la Constitution des États-Unis et du Volstead Act interdisant la production, la vente et le transport de boissons alcoolisées. Delaware King, un banquier fervent défenseur de la prohibition, eut l'idée de proposer un concours où le but était de trouver un mot qui pourrait qualifier tout individu qui bafoue la loi sur la prohibition en toute connaissance de cause. Le gagnant devait empocher 200 $. Il ne faut pas croire, 200 $, c'est énorme. Le concours fut lancé et relayé par différents journaux. Les partisans de la prohibition et leurs adversaires ont profité de cette tribune pour s'échanger de nombreuses invectives et se sont lancés dans des prises de position et des échanges d'arguments par journaux interposés. Il y a eu plus de 25 000 suggestions que le jury a dû départager. Et finalement, entre les boutocrates, lawjacker, Bouzevich, patrinote, vetocrate, ce fut le terme scofflaw qui fut retenu et qui fut proposé par 2 personnes différentes. Une certaine Kate Butler de Boston, capitale de Massachusetts, et Irving Shaw de Shawshin, également de Massachusetts. Heureux hasard, n'est-ce pas? Un des membres du jury était le secrétaire de la Fédération des Églises du Massachusetts, et Delaware King lui-même venait du Massachusetts. Enfin, passons. C'est ainsi que le terme de scofflaw fut inventé le 16 janvier 1924.
La réponse des partisans de l'abolition de la prohibition ne se fit pas attendre. Des concours pour trouver un mot tout aussi péjoratif pour qualifier les partisans de la prohibition furent lancés. Des garçons de l'université de Harvard lancèrent le leur et retinrent le mot de spigot bigot. Oui, ce mot est tombé dans l'oubli. Il y a également eu Rose Scott, une femme au foyer de la classe moyenne qui proposa, elle, $100 pour un concours similaire. Plusieurs propositions comme False Law, Pro-Hypocrite ou Puritanic lui furent envoyées, venant de tous les États-Unis, mais aussi de France et du Royaume-Uni. Et au final, c'est Banbug qui avait remporté le concours. L'autre réponse est celle qui nous intéresse le plus. Le 27 janvier 1924, alors même que le terme de scofflaw venait d'être désigné, 10 jours auparavant, Harry Mackellan lui-même rapportait que l'un de ses barman, Jock, avait inventé un cocktail qui avait repris le nom de scofflaw. Mais là, je crois que je vais toucher une corde sensible, parce que tout le monde n'est pas d'accord. Le Chicago Tribune fait mention le 20 janvier, soit une semaine avant la citation de Mackellan, d'un cocktail nommé Scofflaw, qui a bien été inventé à Paris, mais pas au bar de Harry Mackellan. Il aurait été inventé au bar du restaurant Maxim's. Et voilà, vous avez découvert un autre cocktail consommé durant les années folles. Une manière de goûter l'histoire. Si ça vous plaît toujours autant, n'oubliez pas l'abonnement, la notification et également de laisser un petit commentaire si l'envie vous en dit, bien entendu. Cela étant, il faut apprécier le moment et ne pas en abuser. Alors, comme toujours, allez-y doucement, dégustez votre cocktail tranquillement, consommez-en avec modération. Moi, maintenant, je vais retourner au boulot. Mais je vous donne rendez-vous pour un prochain cocktail des années folles.